Dia rancak kalua lah, minum aia sabanta dulu yo. Nah, ko baa dek lah tapasak lo pintu Inun dari lua ko. Gilo tapasak ajo pintu Inun, tadi malam lah tapasak pulo. Itu tapaso lo Inun kalua dari janjang lai ko. Tu lah tu janjang di dalam ko. Turun dari janjang ko. Terus. Untuang lai ado janjang ko dari rumah tu. Ndak ko lah payah Inun malompek tu. Ah, tu si Nun tu lah manga pulo turun dari pintu ketek pakai janjang model itu tu. Nun! Oh, Nun! Hoi, Nun! Hah? Manga ko turun dari pintu ketek pakai janjang model itu tu? Hah? Jawi ketek salamonyo sudah batalanjang. Jawi tu yo batalanjang, Ja. Cuma gara-gara juo kau. Di ma ado jawi pakai sarawa nampak dek kau? Manga kau turun dari pintu ketek pakai janjang model itu, kecek den. Manga kau turun dari pintu ketek pakai janjang? Konekkan talingo kau dulu, baru kau jawek. Oh, manga Inun turun dari pintu ketek pakai janjang, kecek kau. Iko dek kau, pintu Inun gilo tapasak ajo dek kau. Tadi malam model itu pulo dek kau tu. Oh. Hah. Hah, lupo lo Inun buka pasak dari dalam. Ah, iyolah banyak karajo Inun jadi adiknyo, Ja. Nah, model itu tu lah panyakik kau dari dulu tu mah. Ah, iyo palupo bana Inun mah. Banyak karajo Inun dulu. Inun buka dulu yo, Ja, yo. Caliak ajo. Beko abih baterai, beko baranti sorang ajo paja ko mah. Manjek lo Inun baliak kan. Dadunyo. Lupo lo Inun buka pasak. Hah? Tu manga lo kau turun dari situ, ndak kau buka ajo pintu kau lansuang? Hah? Kain Inun tabuka? Ma ado kain Inun tabuka nampak dek kau? Deh, Tuhan. Manga ndak kau buka ajo dari dalam lansuang, dek harus turun pulo kau dari janjang, dari pintu ketek tu? Oh, Inun sukonyo bukaknyo dari lua dek kau, Ja. Ha. Ha. Kan salasai dek kau tu. Eh, suko ati kau lo, Nun. Banyak nan aneh dalam iduik kau, yo. Ah, tunggu sabanta dulu. Inun latakan janjang Inun dulu, yo. Ha, tu manga lo kau panjek itu baliak ka malatakan janjang tu? Ha? Manga harus kau panjek pulo janjang tu baliak kalau ka malatakan janjang tu? Lalu ajo lah dari siko lansuang, ha? Oh, lah jaleh kau tahu prinsip Inun mah. Kalau ada yang susah, buat apa yang gampang? Oh, kalau kan itu prinsip kau, kau den pasulik iduik kau, ah. Mako den pasakan pintu kau dari lua baliak, ha, pati kau. Ha, jan kau pasak pulo, Ja. Inun lah pandai mambuka dari tadi, kau pasak pulo. Tapi kecek kau tadi, kalau ada yang sulit, buat apa yang gampang? Tu den pasulik iduik kau. Kau buka liak ndak? Kau buka liak ndak? Kau buka liak ndak? Nulakak kau. Ih, rancak pai den. Aduh, lakak den kau. Pailah kau dari siko, pailah. Manggaduah Inun ajo kau dari tadi mah. Ih, ih, ih.